Assalamualaikum and hi guys, hari ini kami akan cerita seram part 2. Hari ini tetamu dia lain daripada yang video sebelum ni, yaitu Tetamu kami pocong. Kenit alias pocong dan Papai. Pai say hi. Dan yang keempat adalah Juhaira. Hello. Kasih vibe seram. Jadi. Oke. Kemarin Kami jemput kuntilanak di belakang. guys, ini pun malam, the real malam. Hari sekarang jam 6.46. The real malam. Kalau di Sabah gelap sudah nih. Bukan malam, senja je. Oke lah. Senja. Nanti kena tangkap hantu. Oke, kita akan dengarkan cerita daripada Juhaira dulu. Oke, dijemput Juhaira ke tengah. Hai, Assalamualaikum. Kita akan tengok muka dia. Oke, saya ada cerita seram. Kisah ini bermula ketika saya berada di asrama. So, saya adalah seorang pelajar yang tinggal di asrama dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5. So, ada satu momen tuh, tahun tuh dimana saya tinggal asrama dan ada berlaku kerasukan besar-besaran. Kerasukan itu bermula apabila selepas isyak, selepas sahaja pelajar-pelajar muslim pergi ke surau, dan lepas kami solat tuh kami balik di asrama. So lepas kami balik asrama tuh tiba-tiba semua lampu tertutup, mati semua. Ya, semua mati, dan kami pun macam semua pelajar perempuan di asrama itu berteriakan, berteriakan di kiri, di kanan, di atas, tingkat atas dan tingkat bawah. Suasananya sangat sangat ribut, sangat. macam kecoh. Papai. Lepas tu pelajar tu pun lari ke sana ke sini lah, dia macam Kesana, kesini. dia macam kesini terus berterabur. So pas saja orang berteriak, lalu semua pelajar diarahkan untuk turun bawah di basement. So semua orang butuh kumpul di sana lah. So itu adalah momen yang paling seram saya ketika berada di asrama. Lepas semua orang berkumpul di basement itu kan, Gilisan nih, dia punya pelajar yang dirasuk tidak boleh dikira dengan jari. Dia lebih dari belajar ya. Jari kaki pun lebih tak dari boleh. kaki, lebih dari jari. Bukan, lebih dari jari tangan lah. Lebih 10 orang kena rasuk. Ya. Jangan-jangan yang lain tuh minta puji aja. Selepas itu Pandai-pandai yang minta mbak. ada ustad datang, dan pelajar lelaki pun ada datang di sana untuk menyempurnakan azan, untuk Melaungkan mbak. apa? untuk meredakan suasana. Ya, untuk meredakan suasana. And then saya ni pun narasukan. bukan. Saya ni tem tu Sedang sedang menendang satu persatu. sedang memegang seorang yang dirasuk. Oh, Minggu. ramok. Entah. Nyamuk dia deh. Bisa ngajar. Oke, tem tu saya pegang. Maaf guys, habis bateri kamera kami tukar telepon. Oke, sambung. Tem tu saya, di posisi saya ialah saya memegang seorang yang dirasuki oleh makhluk yang tidak tahu apa, sama ada dia kuntilanak atau apa-apa. So tem tu orang yang dirasuk itu kena pegang tangan kiri dia, tangan kanan dia, kaki kiri sama kaki kanan. Lalu ditampar kali. Tapi dia punya tenaga tuh, dia macam tenaga yang paling kuat. Dia makan bis tu tega. Posisi seorang yang dirasuk itu dia mengarah ke tandas. So time tu kami macam membaca ayat yang boleh meredakan keadaan dia. Namun ada satu sisi tu dia macam menunjuk ke arah tandas. Dia cakap, saya mau pergi sana. Rupanya Saya dia mau nak pergi kencing. sana. Saya mau pergi Yang kena sana. rasuk tuh dia cakap-cakap begitu. Iya, dia macam tunjuk-tunjuk tandas yang gelap. Tandas tuh memang kamu guna lah. Ya. Dan dia tunjuk-tunjuk. Terus kami cakap, jangan dulu begitu. Jangan dulu kan lagi dah bebusan apa keruhang. Lepas tu ada lagi situasi orang yang dirasuk yang kedua. Ini dia dia dikurung. Dia terkurung kah? Macam Kamu dorang kurung dia? kasih masuk di bilik, lalu so ada orang menjaga dia. Oh, Mira dikuat kepio. kasihan yang menjaga tuh. Mungkin Yang kena ini rasuk tuh simple dia kali. kena kurung di bilik, dan ada satu orang yang menjaga dia. Semua tingkap ditutup. Ditemuin tangan. Yang
Yang dirasuk ini juga kuat dia punya tenaga. Ada satu momen tuh dia mau lompat ke luar jendela. Oi. Tapi di basement lah, ini di basement. Oh, di basement itu tempat. Situ Ya. Oh, dia tahu rendah sebab tuh karena dia aca-acanya lompat. Gila. Ada part yang lucu. Apa? Yang tukang jaga kena tumbuk, guys. Excited. Lalu Lepas apa itu tindakan? dia memanggil lelaki lah untuk jaga bersama. Lepas situasi kerasukan tuh situasi kembali seperti sedia. Kamu kan kailan na akhir daw ini. Itu saja momen yang terekam di pikiran saya. Oke, sekarang nih cerita dari Ogau. Ini cuma ringkas. Masa arwah nenek saya meninggal, Oh, tapi saya tidak ingat arwah keberapa. Malam keberapa kami, saya, adik saya dan adik ipar lepak di beranda. Lalu tiba-tiba saya terhidup perfume kayak English juga perfume. Minyak wangi. Minyak wangi untuk mayat tuh, yang selalu pakai untuk mayat. Terhidup minyak wangi seperti memang digunakan untuk jenazah lah dalam Islam. Tapi itu yang sudah dikubur sedangkan. Iya, itu yang malam keberapa tak ingat sudah. Coba ya. Lalu kalau dia paling lalu. Masa kami lepak di beranda, tiba-tiba haruman semerbak, lalu saya terhidup. Turururu, agak efek. Seram kan? Tapi kau diam-diam saya lah kau. Terus saya tegur, lalu adik ipar saya pun, kenapa kau tegur? Dia bilang sebab dia pun terhidup. Dua orang kami terhidup. Jadi kamu rasa itu apa nenek kau? Kakak tiap kami rutin tuh katibet bau dit apa Dia tidak tidak pakai main-main ya. Rexona. Itulah minyak wangi yang kami gunakan. Kenapa tiba-tiba terhidup langsung sekali nggak enak kesekat lebaju ada deh. Ya tidak. Masa Jadi, itu kami tidak pakai apa-apa perfume. Yang seramnya kenapa orang boleh terhidup secara tiba-tiba? Apa Siapakah benda itu? Adakah nenek? Tidak bah. Siapakah itu? Kamu jawab sendiri. Komen di bawah kalau kamu ada pengalaman itu. Oke. Siapakah itu? Mungkin kau? Oke, seterusnya cerita terakhir dari Papai. Udah. Oke, main apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum Leha. Main dah. Ini bukan membentang nih, astagfirullah. Ay, gemuk tuh nyamuk. Hari ini saya akan membentang. Hari ini saya akan membentang kepada hari ini saya akan ceritakan pengalaman saya sangat menakutkan lah begitu. Semasa arwah nenek saya meninggal, jenazah itu dibawa ke rumah saya. Semasa malam pertama ia dikubur. Malam Semasa itu dia telah pergi melawat lah ke rumah uncle saya. siapa yang melawat? Jadi ada arwah nenek saya. Oh, melawat. Cerita. Oh, dia macam perasaan dia. Perasaan dia. Lepas itu istri uncle saya yang nampak arwah berjalan-jalan sekitar sana. Dia mengatakan arwah itu berjalan, dia memakai pakaian putih dan membawa tongkat. Adakah itu dia punya penampilan biasa semasa dia hidup? Bukan begitu. Bukan begitu. Lepas tu anti kau dia nampak kelibat putih bersetelah tongkat. Yes. Oke, lepas tu Masa malam tuh, semasa saya hendak tidur, saya terdengar Ada orang minta bunyi makan. tongkat. Bunyi tongkat yang malam yang sama. ya malam yang sama. Malam yang sama kau Yes. mau tidur pas kau dengar bunyi tongkat. Ya, pas tuh pada malam kedua, semasa saya pergi ke tandas, saya mendengar bunyi yang sama juga, Bunyi tongkat. bunyi tongkat. And then semasa kakak saya tidur, Hari yang sama. yang ketiga, kalau nggak Lepas tu salah. lah. Pada masa dia tidur, ia merasa selimutnya ditarik. Lalu kakak saya pun merasa yang selimutnya ditarik. Kemudian saya merasakan yang selimut saya pun kena tarik juga masa tidur. Lepas tu malam yang seterusnya, malam tu kami main game di luar. Tiba-tiba saya terdengar bunyi di dapur, seperti bunyi tongkat juga lah. Memang nenek kau ni semasa dia hidup dia ada tongkat kah? Ya, Sukud lah. sukut. Kita dusun lah boleh kayaknya. Lepas tu after that saya terdengar lah. Tapi malam ketujuh tu masa yang kami pergi melawat di kuburan dia, saya ada ternampak kelibat putih yang berdiri di sekitar hutan lah, di kelapa sawit yang di kuburan Islam. Selepas tu masa malam ketujuh itu saya merasakan ada seseorang yang berdiri di belakang saya ketika saya makan. Oke. Di mana itu? Di mana? Di rumah dapur, kau? ya. Oke, itu saja cerita daripada saya yang menyeramkan.
Itu yang dia pernah alami dalam hidupnya lah. Don't judge, sebab itu apa yang dorang alami, cerita seram. Setiap orang ada cerita seram sendiri, dan itulah cerita seram daripada dorang. Kamu rasa seram atau tidak, kamu komen di bawah. Dan ya, itu saja konten hari ini. Kalau kamu mau dengar cerita seram dari saya, kamu komen di bawah. Oke guys, thanks for watching. Dan terima kasih kepada tetamu-tetamu saya Kenit, Juhaira dan Papai karena sudi berkongsi cerita dengan kita. Kalau kamu mau lagi konten macam ni, kami akan pulang sekejap lagi. Kami mau salat maghrib. Oke, itu saja untuk konten hari ini. Assalamualaikum dan bye-bye. Astaga. Saya dah rasukan na. Jangan melepas dendam na yaw. Bukan ya. 12,5 tuang na rumbakan. Ang pakaian putih. Hindi sa kamatagin. Ano pa barani kay minta lew talo. Basta pa.